Kalau lo kasih ketak aja. Iya. Bisa lu ngambilnya. Semangat abang-abang semua. Oh. Lalu main depan-depannya mau lah. Oke lah. Sila. Karena karawitan. Baru ketemu ini terakhir baru ketemu. Gue lagi nyari lagi. Itu kan Bang, itu namanya tari apa? Namanya tari senda gurau. Cuci ya cuci. Cuci ntar lah. Kan nyuguhin gue masih ada gitu. Masih ya? Gimana? Makasih nih Pak. Sama-sama Mas Lagi. Sama-sama Mas Kasiso. Yan. Oh, ini anting. Anting. Wah, anting yang gede. Anting Pak. Tuh, masuknya kemari dia. Oh, yang tinggal di Kojos ya? Belanja aja kayaknya nggak ada Mending. Wewe. Wewe. Oh, tarik nah, terus, terus, tarik lagi terus. Nah. Ah, terbalik lu ke sono, terus. Itu yang paling gelontang. Ini gontang mana? Oh, gua kata gua kata. Malah Simba. Gak jelas anjing, gak jelas. Nyawa dari tadi anjing. Dari paling pecah di PRJ itu. Hah? Paling pecah di PRJ ya? Lempar anjing. Hah? Pecah. Agak. Paling pecah di PRJ. Orang lagi fokus-fokusnya belanja, jatuhnya Batak anjing. Lempar. Boy, Ini mah masih penolong. Orang lagi di mana? Ada gue di situ nih, ke sini, ke sini, ke sini. Itu tadi yang maraknya sama gue. Itu. Satu lagi sini. Itu ya. Nih, casan lu ya, guys? Ya. Oke. Udah bener main. Hah? Udah bener main. Pepsi anjing. Pepsi anjing. Yudin Pepsi anjing. Lah situ sih lah. Iya kan? Situ sih lah. Kabelaan dong. Di Laukas. Iya kan? Capek. Oh, lu nyari kabel listrik. Iya. Nah, gua sekarang biar satu pala, Bu. Jadi gua beli kabelnya doang. Ya nggak ribet anjing lu dua pala. Ayo, ah, steknya. Iya, nggak segitu deh. Diam Itu pula. buat curi gede. Oh iya, iya. Sedikit pusing sedikit. Pusing. Oh, udah pusing gua. Kalau gini kak, Itu di situ gini lek melodinya lek. Misalnya di bunga. Misalnya di dola. Di bunga ya? Banyak di bunga. Enggak beda dasarnya, Bang. Ya, melodi dasarnya ditanya. Di sini. Kalau mau itu kayak ini ketiga. Oh, trompet apa Aceh? Kalau kata gua mah Aceh aja. Nah kita nanti masih Dasarnya gimana dasarnya? Jadi itu kan masih gampang. Ini apa sih, Bu? La, la, sol, la. Yang bisa ini. Aceh mah mahal. Terus nanti kalinya. Ya, gitu. La, sol, la, do, la, do, re. Boleh nanti kayak Ini Islami dulu ya. Lah, wah, lah, sol, Iya, lah. kayak lagi lek, do, la, lek. La, do, re, do, re, la. Ada yang bawa? Iya, aku cenderung di belakang kak. Eh mana? Ya gitu aja. Iya gitu aja lagi dia. Anjing. Nggak tahu, ya udah sedapet nyari. Eh, kiamat ya, ntar ya. Iya. Jam berapa sih? Iya aja. Iya aja udah, sama dia mah aja. Otaknya terlalu ekspor tiba-tiba lu. Tiba-tiba lu ngomong gitu lu. Cahaya anjing. Tapi jangan kata keras, ya. Gila banget. Gila banget. Jangan kata keras. Tanggal 28 dulu, jangan. Ini apa siapa? Iya, gua. Nah, biasanya kasihnya One Piece soalnya. Ini One Piece, kan? Oh iya. Oh iya. Nah, tahunnya One Piece satu. Aku ragu, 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 ragu. Buset silat. Eh, nggak mati ya. Ada lagi di ekspresi itu ya. Nah, Sabar. Dua gapat. Ini lagi. Kalau awalnya bebas banget ya. Iya. Kenapa nggak jalan Gitu, kak? gitu. Ngerti nggak? Menit ya. Sambil jalan kak. gila banget. Menit. Ya paling gini aja. Agak gerak-gerak menarik. Itu kayak. Ya. Oh, Goblok apa? Goblok aja, kan? Itu dia. Thank Aman bro. Iya anjir ya. Buntu ya. Gua nggak bisa geser cepat. Iya. Belum berhenti berhenti. Belum ngerasain nggak berhenti berhenti. Berhenti tadi. Apes. Senang, senang. Apes dikit panjang, nggak bisa panjang. Dikit. Sana yang mau kemana mau iya. Kayak gua. Gitu ya. Iya. Re do re mi sol la. Soalnya la-nya di F. Aku kemarin ketinggalan. Kan kita pakai. Ini kan orang. Jadi kayak saya 1,5 sebenarnya. Iya 1,5. Bedanya 1,5. Ini nanti kan kita beli Aku beli satu pada 25 sen. Baik banget loh. Ini ada sih. Jangan jadi rapin anjing. Sebenarnya lu ganti tempo di situ nggak apa-apa ya. Jadi cepat. Mantap. Masuk. Masuk. Ayo, ayo, ayo. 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 Arena gimana? Arena gimana, Onyo? Arena gimana? Arena gimana? Ya, bisa. Aisyah lo. Bisa lo. Bye. Akur banget lu berdua. Akur banget lu berdua. Kayak gini ya. Kayak gini aja. Kamu, kita main bohongan. Jadi bohongan. Ayo, Leki. Kita main joget aja lah tadi. Leki speed, Leki speed. Ayo, Leki speed. Mereka presta. Oke, gitu dong. Jalan dulu ya, pernah terus. Gitu dong, oke. Aja itu yang bikin. Itu kan kayak Mitra Malehoy. Melihat sama Bendi. Dua-dua nih kalau gitu. Satu lagi, satu lagi, satu lagi. Oh itu, kasih masukan dong. Aku dari tadi aku udah ngasih masukan. Emang nggak cocok. Yang penting kasih masukan. Yang terakhir. Lu nggak boleh cukur. Yang terakhir. Buang sial. Lu udah sial banget. Udah lebih maling, udah lebih maling. Parah. Udah kalau kata Jipa cukup. Cukup. Kalau kata Jipa cukup. Gak boleh berlebihan. Ya, Edo. Ya, Edo. Edo. Ya, Edo. Ayo. Ikut-ikut dari aku. Lagi, jangan lagi. Semua. Ayo, itu semua tarik. Ya gua mau ngomong apa lagi gua? Tapi sebenarnya siapa nggak sebenarnya? Bahasa alien. Bahasa alien. Keluar, keluar, keluar. Soalnya gini, yang tadi di terakhir ini nggak dapet sih ya. Belum dapet sih. Yang lari terakhir. Gimana? Kamu nggak gerak kayak gue yang begini. Oh iya, ini tuh jadi. Itu yang gue ya. Oh iya, jadi lupa. Tadi makanya kehabisan uang. Iya. Oh iya lagi dah. Itu siapa? Ya baru jam 8 apa sih? Jam 8 malam belum jam 9 malam. Tapi datang banget. Coba coba dari sana. Banget kan kamu. Kalau nggak iseng jahil. Kalau nggak jahil ngilang. Nggak jahil. Sebulan, 2 bulan, nongol lagi. Itu juga. Boleh dibilang kan? Do, re, mi, re, apa? Ya, do, re, mi, re, do, la, do, re, mi, re, re. Ya, tapi gimana? Do re mi do re la do re mi do re la. Itu beda. Oh iya lagi. Terus ya. Ini malah jadinya. Itu sih lu. Udah bisa satu kali. Tapi bisa begitu ya, Dah. Tok lakunya. Lakunya bisa ngecek jadinya. Mana, mana, mana. Ini pakai dimasukin Gak apa-apa. Bagus Nah, banget. ini banyak di i-hat maksudnya kan. Biarin, biarin. Bangetan iseng di tangan. Nggak dua-duanya sih sama nyetem ya. Astagfirullahaladzim. Nyetem, itu biarin, biarin. Bangetan iseng punya tangan. Cek cakep-cakep digetok. Ya, Ya. Us, tadi Martel. Mas. congkel, congkel. Tuh. Oke gue. Langsung dari bawah mau ke sini. Nah, tadi Martel yang waktu itu mana? Nah, itunya, congkel. Kenapa yang tadi yang tadi Mampus lu repotnya kan jadinya. Sama kayak gini nih. Iya anjing lagi ada digetok anjing digini-gini pakai pukulannya. Nanya pertama ini pukulan Masuk. siapa? Masuk semua. Oh, udah nih. Oh, udah nih. Udah nih. Dia bilang, sama konyol udah. Astagfirullahaladzim. Udah ganti abang ya. Iya. Udah ganti abang. Enggak lah abang satu, abang yang pasti. Apa sih? Baik banget. Iya, emang dulu. Itu mah adik kan. Oh, iya.